Цӕгат Ирыстоны металлурги ӕмбӕлгӕ ӕмӕ ахадгӕ бынат кӕй ахсы, уымӕн ӕвдисӕн Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ ацы хъуыддаджы цы ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынц, уыдон. Студентты къорд Сталь архайдта ӕркаст Металл Кап 2008-ы. Сӕ проект ӕнтыстджынӕй равдыстой. Сӕ ныфсыл ныфс бафтыд, фӕзынд сӕм ног хъуыдытӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй та нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Къорды фондз адӕймаджы. Алчидӕр сӕ йӕхи куыст кӕны. Чи экономикон фарстатӕн дзуапп дӕтты, чи лабораторон иртӕстытӕм сӕрӕн у. Фӕсивӕд ӕмгуыст кӕнынц. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕнгом къорд кӕй сты, уый сын тынг баххуыс кодта сӕ куыст нывылӕй равдисынӕн ӕмӕ сӕ проекты сӕйраг нысан раргом кӕнын. Мадзалы сӕйраг хъуыды у, цы технологийыл бакуыстам, уый фылдӕр адӕмӕн равдисын, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуа ӕмӕ дзы амалхъом адӕмӕн сӕ бон уа пайда кӕнын. Мах ууыл бакуыстам. Уыдис нӕм технологон стратеги. Фӕнды нӕ, цы ногдзинад ӕрхъуыды кодтам, уый фӕрцы республикӕйы экономикӕйы рӕзтыл бакусын. Ӕрыгӕттӕ цы проектыл бакуыстой, уый банымайӕн ис ногдзинадыл. Проектмӕ гӕсгӕ хауӕццӕгтӕй сарӕзтой ссадӕг. Цӕмӕй арӕзт у, уый дӕр цымыдисаг у. Скодтой йӕ, хъӕндзинӕдтӕ кӕм ис, ахӕм фидар ӕмтадты уӕлдӕйттӕй ӕмӕ хауӕццӕгтӕй. Мах уыцы хауӕццӕгтӕ ӕмбырд кӕнӕм, фӕндзай минутмӕ сӕ бавӕрӕм реакторы. Уым та 905 градусы тӕвды цинчы газимӕ баиу вӕййы. Рауайы дзы ӕмтад, уый фӕстӕ сӕ цинкӕй фӕхицӕн кӕнӕм. Рауайы дзы бӕлвырд продукт, уымӕй та уый фӕстӕ рауайы ахӕм ссадаг. Ахӕм ссадӕг продукци дзуапп дӕтты паддзахадон домӕнтӕн. Студенттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын стыр ӕххуыс бакодтой сӕ кафедрӕйы профессортӕ. Ӕнӕ уыдоны ахадгӕ ӕххуысӕй сӕ фӕндтӕ сӕ къухы афтӕ ӕнцонтӕй нӕ бафтыдаиккой. Уымӕн ӕмӕ сын сӕ уӕздан хистӕртӕ канд зонд нӕ амонынц, фӕлӕ ма сын се нтыстдзинӕдтыл зӕрдиагӕй цин кӕнынц, сӕ сӕртӕ сӕ бӕрзӕндты хӕссынц. Нӕ металлургон факультет сыл тынг зӕрдӕ дардта. Ӕрыгӕттӕй иу дӕр ӕнӕзонгӕ нӕу. Институты фӕлгӕты семӕ сарӕзтам цалдӕр ӕвзарӕн чемпионаты. Сӕхи куыд ӕвдыстой, уымӕй рабӕрӕг сты сӕ зондахаст, сӕ уды тых. Ӕркасты фӕстӕ къорд Сталь проектыл цалдӕр хӕххон-металлургон компани сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Цымыдисаг сӕм фӕкаст. Ӕрыгӕтты уый ног тых ӕмӕ ныфс бауагъта. Фидӕнмӕ сӕм фӕзынд ног пълӕнттӕ. Фӕнды сӕ бацархайын ног чемпионаты, фӕлӕ ног проектимӕ бакусын нӕ республикӕйы туристон инфраструктурӕйы рӕзтыл. Зыхъуаты Жанна, Мысыкаты Сӕрмӕт, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.